Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз, Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Фермерты куыстмӕ уӕлдай цӕстдард ис. Ацы хатт хъӕууон хӕдзарады министр бабӕрӕг кодта Кировы район. Ӕркаст бынӕттон фермерон куыстуӕттӕм, сбӕрӕг кодта, хуыздӕр сӕ чи кусы, уый. Цӕгат Ирыстоны ахуырдзаутӕ сӕхи фӕлварынц математикӕйы олимпиадӕты. Курдиатджын сывӕллӕтты ахуыр кӕнынмӕ акӕндзысты сӕрмагонд математикон кълӕстӕм. Кад ӕмӕ намыс, уарзондзинад ӕмӕ хӕлардзинад, ӕнусон хӕзнатӕ. Малиты Георгийы поэмӕ Темур Алшакмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны исынц киноныв. Цӕгат Ирыстоны бӕстонӕй цалцӕггӕнинаг сты дӕсгай фельдшерон-акушерон пунктты. Уӕлдайдӕр та дард хъӕуты хъуамӕ медицинон уагдӕттӕ закъонмӕ гӕсгӕ уой нырыккон кусӕнгӕрзтӕй ифтонггонд, стӕй алы ран дӕр хъуамӕ уа ӕмбӕлгӕ хостӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уавӕр алы ран афтӕ нӕу. Кӕцыдӕр хъӕуты амбулаторитӕ ӕрцыдысты заууатмӕ ӕмӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Бӕлвырддӕр радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Кировы хъӕуы цӕрджыты нымӕц 1300-мӕ хӕстӕг у. Ис сын ӕрмӕст иу амбулатори. Бӕстыхай бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцыд дыууӕ азы размӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ уымӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ ныр амбулаторийӕ сӕ зӕрдӕ райы. Медицинон лӕггӕдтӕ дзы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ кӕнынц. Уӕдӕ хъӕугӕ хостӕ дӕр фаг. Кардиограммӕ ӕмӕ тагъд ӕххуысы машинӕ цӕттӕ. Ӕрмӕст анализтӕ дӕттынмӕ цӕуын хъӕуы Ӕрыдонмӕ. Фӕлӕ ахӕм хорз фадӕттӕ алы ран нӕй. Зӕгъӕм, Къостайыхъӕуы амбулаторийы бӕстыхай заууатмӕ ӕрцыд ӕмӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Хъӕугӕ хостӕ нӕм иууылдӕр сты, фӕлӕ бӕстыхай бӕстонӕй цалцӕггӕнинаг у. Фыццаджыдӕр базилын хъӕуы хъармгӕнӕнмӕ, уымӕн ӕмӕ бынтон заууатмӕ ӕрцыд. Уӕдӕ амбулаторийы агъуыстытӕ дӕр базилинаг сты. Медицинон уагдӕтты уавӕр хуыздӕр нӕу Рассветы дӕр. Амбулаторийы бӕстыхай куы сарӕзтой, ууыл 30 азӕй фылдӕр рацыд. Фылдӕр хатт дзы дон дӕр нӕ вӕййы. Уӕдӕ сӕм тагъд ӕххуысы машинӕ дӕр нӕй. Рынчынтӕн дохтырты бон у ӕрмӕст ӕвӕстиат ӕххуыс бакӕнын. Дохтыртӕ ахӕм уавӕрӕй сӕхӕдӕг дӕр тыхсынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, хъуыддаг хуыздӕрырдӕм кӕй аивдзӕн, ууыл. Хъӕутыл ӕрзылдыстӕм ма ёй зӕгъын нӕ бон у ма иу амбулатори дӕр ма иу ФАП дӕр мӕнӕ закъонмӕ гӕсгӕ куыд хъуамӕ куса, афтӕ нӕ кусы, кӕмдӕр хос нӕ фаг кӕны, кӕмдӕр цыдӕр оборудовани нӕ фаг кӕны, кӕмдӕр дохтыртӕ фаг нӕй ӕмӕ уыцы фарстатӕ, уыцы фарстатӕ хъӕуы исын ӕмӕ сӕ фыстӕгтӕ фысдзыстӕм ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ, цӕмӕй сӕ иумӕйагӕй уыцы хъуыддӕгтӕ лыг кӕнӕм, уый тыххӕй. Медицинон уагдӕттӕм уӕлдай ӕргом аздахын бахӕс кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Уӕлдайдӕр та хъӕуты чи ис, уыдонмӕ. Специалисттӕ уавӕрмӕ ӕркӕсдзысты ӕмӕ сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бамбардзысты, рынчындӕтты ӕмӕ амбулаториты куыстмӕ цавӕр ӕххуыс ӕмӕ ивдзинӕдтӕ бахӕссын хъӕуы, уымӕ. Сӕ хатдзӕгтӕ арвитдзысты ӕмбӕлгӕ министрадмӕ. Уымӕй уӕлдай ма биноныгӕй ӕркӕсдзысты дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ куыд кусынц ӕмӕ рынчынтӕ ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс исынц ӕви нӕ, уымӕ. Гогаты Марат, Пхалӕгаты Светланӕ, Томайты Аланӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны агурынц мӕскуыйаг бӕлццоны. Дӕсӕм сентябры сылгоймаг араст Хъобаны рдӕм ӕмӕ абон дӕр кӕм ис, уый бӕрӕг нӕу. Агурынц ӕй 60 адӕймагӕй фылдӕр, се хсӕн дружинниктӕ, полицейӕгтӕ, ирвӕзынгӕнджытӕ, хъӕдгӕстӕ, бархионтӕ, стӕй мидхъуыддӕгты министрады бӕхджын хайады уӕнгтӕ. Полицейӕгты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ 40-аздзыд сылгоймаг сфӕнд кодта фистӕгӕй ӕфцӕджы сӕрты Дӕргъӕвсы зӕппӕдзты рдӕм ахизын. Абоны онг кӕм ис, уый бӕрӕг нӕу. Уымӕй уӕлдай ма абон сбӕрӕг, Цӕгат Ирыстоны хӕхты 55-аздзыд америкаг бӕлццон кӕй амард. Нӕлгоймаг Джимарайӕ дард нӕ уыд. Куы бавзӕр, уӕд йӕ цуры чи уыд, уыдон фехъусын кодтой, кӕй йын бавзӕр, уый фӕхабар кодтой ирвӕзынгӕнӕн иумӕйаг службӕмӕ. Турист кӕм уыд, уыцы бынатмӕ ӕвӕстиатӕй рацыдысты ирвӕзынгӕнджытӕ. Фӕстӕдӕр рабӕрӕг, нӕлгоймаг кӕй нал аирвӕзт. Абон изӕрӕй йӕ ӕрластой ӕмӕ йӕ слестгӕнӕн органтӕм радтой. Хъӕууон хӕдзарадмӕ Цӕгат Ирыстоны кӕддӕриддӕр стыр ӕргом здӕхтой, фӕстаг азты та уӕлдайдӕр. Алы фермеры кӕнӕ хӕдзарадӕн йӕ бон у гранттӕ рамбулыны конкурсы архайын. Бирӕтӕн бар ис кредит льготӕтӕм гӕсгӕ райсын дӕр. Уый тыххӕй та фыццаджыдӕр хъӕуы бацархайын, хъӕуы иннӕтӕй хуыздӕр уӕвын, стӕй хӕдзарад цы пайда хӕссы, уый равдисын. Хуыздӕрты сбӕрӕг кӕныны нысанимӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег зилы районтыл ӕмӕ кӕсы хӕдзарадты куыстмӕ. Фылдӕр ӕргом здахынц фермеры куыст кӕнын нырма ныр чи райдыдта, уыдонмӕ. Абон уыд Кировы районы. Лазарты Арсен фосы куыст 14 азы кӕны. Дары стурвос, кӕны зайӕгойты куыст дӕр. Ацы аз йе мкусджытимӕ сӕхи хъарутӕй 100 гектары фӕзуатыл ныссагътой нартхор. Фермеры куыннӕ фӕнды паддзахадон ӕххуыс райсын. Хъӕууон хӕдзарады министрады конкурсы архайынмӕ курдиат балӕвӕрдта. Кӕд ын исты баххуыс кӕной, уӕд уыцы ӕхцатӕй фӕнд кӕны хъомтӕ балхӕнын. Кӕм сӕ дардзӕн, уыцы бынӕттӕ дӕр сын сцӕттӕ кодта. Зайӕгойты куыст дӕр кӕнӕм, уый ма нын ӕххуыс у нӕ фосы холлагӕн. Ныртӕккӕ нӕм 60 сӕры ис, дзидзайӕн сӕ хӕссӕм. Ныр нӕ фӕнды грант райсын, ахӕй дӕр нын пайда уыдзӕн. Уӕд дзы дуцгӕ хъуццытӕ балхӕндзыстӕм ӕмӕ ӕхсыры куыст кӕндзыстӕм. Афтӕмӕй ӕрмӕст махӕн пайда нӕ уыдзӕн, фӕлӕ бынӕттон фӕлхасгӕнджытӕн дӕр. Нӕхицӕй не ппӕлӕм, фӕлӕ нӕ продукци хорз у. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой 6 хӕдзарады. Нымад сты районы экономикӕйы рӕзтӕн пайда чи у, уыцы куыстуӕттыл. Гранттӕ рамбулыны конкурсы ацы аз фылдӕрыргом аздӕхтой фосдарынадмӕ. Цӕгат Ирыстоны профилон ведомствойы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы ныртӕккӕ афтидӕй фӕндзай фермӕйы лӕууынц. Министрады специалисттӕ цӕттӕ сты фосы куыст кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн баххуыс кӕнын. Бӕстыхӕйтты ӕмӕ зӕххыты мӕт дӕр сӕ нӕ уыдзӕн. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстаты тыххӕй фермертимӕ кодтой ӕмбарынгӕнӕн куыст. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ конкурсы бацархайын алкӕй бон дӕр у. Кадрси байархайдта мӕн нур кӕмӕн е устур ӕхцатӕ ниввардта ӕхуӕдӕг, ма республики хецауадӕ дӕр та Минсельхози хецауадӕ дӕр байархайдзӕн уобӕл, цӕмӕй еци адӕмӕн фенхус кӕнӕн фонс балхӕнунмӕ, племенной фонс уой туххӕй. Гранттӕй уӕлдай ма фермерты бон у кредиттӕ льготӕтӕм гӕсгӕ райсын. Паддзахады руаджы сӕ фиддонтӕ дзӕвгар къаддӕр уыдзысты. Ахӕм хуызы хъӕууон хӕдзарад ныр цалдӕр азы кусы. Зӕхкусджытӕн дӕр ахӕм ӕмгуыстад пайда у. Уже есть хорошие примеры выдачи. Цы кредиттӕ фидӕм, уыдон пайда кӕй сты, уый бӕрӕг у. Ӕрмӕст ацы аз нӕм балӕвӕрдтой 5 курдиаты. Кредит чи райса, уыдоны уӕлӕмхасӕн 5%-ӕй фылдӕр фидын нӕ бахъӕудзӕн. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ нӕу. Ӕхцатӕ та хӕдзарадты рӕзтыл хуыздӕрырдӕм фӕзындзысты. Сӕ бон уыдзӕн рӕзын, сӕ фӕндтӕ ӕмӕ ног проекттӕ ӕххӕст кӕнын. Ацы аз грантты иумӕйаг бӕрц у 200 милуан сомы. Хъӕууон хӕдзарады министрады специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ паддзахады ӕххуысӕй фермертӕ сӕ къӕхтыл тагъддӕр ӕмӕ фидардӕр слӕудзысты. Грант райсынмӕ курдиат бадӕттӕн уыдзӕн 2010 азы райдианмӕ. Уӕдмӕ та уал се ппӕт дӕр хъуамӕ базилой сӕ хӕдзарӕдтӕм, саив сӕ кӕной. Уӕд фылдӕр баллтӕ райсдзысты ӕмӕ сӕ бон фылдӕр грант райсын уыдзӕн. Зыхъуаты Жанна, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны райдыдтой олимпиадӕтӕ математикӕйӕ ӕртыккӕгӕмӕй ӕхсӕзӕм кълӕсты ахуырдзауты хсӕн. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ курдиатджын сывӕллӕтты бахӕсдзысты математикон къордтӕм. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм секцитӕ ӕнӕмӕнг хъӕуынц. Сывӕллӕттӕ дзы предмет бӕстондӕрӕй фӕахуыр кӕнынц. Республикӕйы алы районты дӕр бӕрӕггонд ӕрцыд, математикӕ биноныгӕй кӕм ахуыр кӕндзысты, ахӕм скъолатӕ. Дзӕуджыхъӕуы курдиатджын сывӕллӕтты ахуыр кӕндзысты физикон-математикон лицейы ӕмӕ дыууын ӕвдӕм скъолайы. Сӕрмагонд къордтӕн сӕ куыст райдайдзӕн 1 октябры. Татьяна Приданянц нырма ахуыр кӕны 11-ӕм къласы республикон физикон-математикон лицей. Фӕлӕ ныридӕгӕн зоны, профилон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны йын бынат кӕй ис, уый. Уый та олимпиадӕйы кӕй рамбылдта ӕмӕ диплом кӕй райста, уый руаджы. Татьяна йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй математикӕ хӕрзчысылӕй бауарзта. С самого детства нравилась математика. Гыццылӕй нырмӕ математикӕ тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕндзӕм къласмӕ ахуыр кодтон дыууын ӕвдӕм скъолайы. Лицеймӕ рацӕуыны фӕнд куы скодтон, уӕд ӕй бамбӕрстон, бирӕ кусын мӕ хъӕуы мӕхиуыл, цӕмӕй мын исты бантыса. Ӕз лицейы зӕрдӕргъӕвдӕй фӕахуыр кодтон. Ам райстон бындурон зонындзинӕдтӕ, се руаджы рамбылдтон олимпиадӕйы. Математикӕ ӕмӕ информатикӕ бӕстондӕрӕй ахуыр кӕныны программӕ республикӕйы парахат кӕнынц фыццаг хатт. Проекты разамонӕг Мӕргъиты Неллийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, программӕйӕн ӕмбал нӕй. Фадат дӕтты, математикӕ чи уарзы, уыцы сывӕллӕттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфидардӕр кӕнынӕн. Уыимӕ, ахуырдзау кӕм цӕры, уый уӕлдай нӕу. Районты скъолаты гом кӕнынц, бӕстонӕй кӕм ахуыр кӕндзысты сывӕллӕттӕ математикӕ, ахӕм хайӕдтӕ. Ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгарзӕй сӕ ифтонг кӕнынц. Уым сывӕллӕттӕ сӕ уарзондӕр предмет ахуыр кӕндзысты ӕртыккӕгӕмӕй ӕхсӕзӕм къласмӕ. Упор идет все-таки на Проект арӕзт у сӕрмагондӕй нӕ республикӕйӕн. Йӕ хӕс у курдиатджын сывӕллӕтты рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын сӕ курдиаты рӕзтӕн баххуыс кӕнын. Математикон кълӕстӕ ӕхсӕзӕм къласмӕ куы фӕахуыр кӕной, уӕд дарддӕр цӕудзысты физикон-математикон лицеймӕ. Математикӕ ӕмӕ информатикӕимӕ сӕ фидӕны дӕсныйад чи бӕттынц, уыцы сывӕллӕттӕн ма арӕзт цӕуынц ӕндӕр фадӕттӕ дӕр. Фӕцӕттӕ кӕны кванториум дӕр. Йӕ арӕзтад фӕвӕййы, кусдзысты дзы хуыздӕр специалисттӕ. В математическом лицее будет формироваться математический класс. Математикон лицейы арӕзт цӕудзысты математикон кълӕстӕ. Ацы аз сӕ скусын кӕндзыстӕм. Дарддӕр нӕ фӕлтӕрддзинад ӕмбырд кӕндзыстӕм, пайда кӕндзыстӕм иннӕты фӕлтӕрддзинадӕй дӕр, ӕрбахондзыстӕм хуыздӕр специалистты, архайдзыстӕм, цӕмӕй математикон ахуырад нӕ республикӕйы рӕза. Республикон физикон-математикон лицеймӕ ахуыр кӕнынмӕ районтӕй цы сывӕллӕттӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой, уыдонӕн уыдзӕн ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ, суанг ма цӕрӕнбынӕттӕ дӕр. Уый тыххӕй лицейы бӕстыхайы арӕзт ӕрцыд, 17 хуыссӕнуаты кӕм ис, ахӕм комплекс. Ис дзы цӕрынӕн ӕппӕт уавӕртӕ. Фыццаг сывӕллӕттӕ дзы ӕрцӕрдзысты фыццӕгӕм октябры. Биджелты Берта, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы хистӕркъласонтӕн сарӕзтой наркотикты ныхмӕ тренингтӕ. Сывӕллӕттӕн дзурынц, наркотиктӕ ӕнӕниздзинадӕн цы знаггад хӕссынц, стӕй цавӕр фӕстиуджытӕм расайынц, уый тыххӕй. 10 боны скъоладзаутимӕ фембӕлдзысты фӕсивӕды социализацийы центры психологтӕ. Ахӕм хуызы профилактикон куысты сӕйраг нысан у ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын. Психологтӕ фӕсивӕдимӕ кусдзысты хъӕзтыты хуызы. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ хуыздӕр бамбардзысты информаци. Тренингтӕ арӕзт цӕуынц алы мӕй Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы скъолаты. Фӕсивӕды социализацийы центры психологтӕн сӕ сӕйрагдӕр куыст у тамако, нуӕзт ӕмӕ наркотикты ныхмӕ тох кӕнын. Мах фӕнды сывӕллӕттӕн бамбарын кӕнын, цӕмӕй сӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕной, сӕ алыварс цы адӕм и, уыдонмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсой ӕмӕ сӕ цард раст фӕндагыл ӕвӕрой. Ирон бӕгӕныйы фестиваль ӕстӕм аз циндзинад хӕссы республикӕйы ӕмӕ фӕсарӕнты цӕрджытӕн. Йӕ аразджытӕ сты бӕгӕныфыцӕн компаниты къорд «Бавари» ӕмӕ нӕ республикӕйы культурӕйы министрад. Фестивалы азӕй-азмӕ парахатдӕр кӕны. Саразынц ӕй, ирӕттӕ кӕм цӕрынц, уыцы бӕстӕтӕй бирӕты. Ацы бонты уыд Брюсселы дӕр. Архайдтой дзы Францийы, Бельгийы ӕмӕ Голландийы цӕрӕг ирӕттӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ фӕлвӕрдтой бӕгӕны фыцынӕй. Хуыздӕр бӕгӕныфыцӕгыл банымадтой Ӕрчъеккаты Зӕлинӕйы, дыккаг бынаты аккагыл банымадтой Мысыкаты Азӕйы, ӕртыккаг бынат та радтой Сӕлбиты Ларисӕйӕн. Уый ма йӕ бӕгӕныйӕн этикеткӕ дӕр йӕхӕдӕг ӕрхъуыды ӕмӕ сныв кодта. Фестивалы фӕлгӕты ма арӕзт ӕрцыд ирон национ хӕринӕгты равдыст. Алкӕй бон дӕр дзы уыд саходын. Фестивальты аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты алы бӕстӕты цӕрӕг ирӕтты ӕрбангом кӕнынӕн. Кӕддӕриддӕр сӕ никуы фӕсмон фӕкӕной, ахӕм хъуыддӕгтӕ кӕнынц, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ уый у нӕ ӕгъдау, ӕмӕ кӕддӕриддӕр не гъдау домбайдӕр куыд кӕна, ахӕм ӕмӕ цард раттӕд, ӕмӕ чидӕриддӕр бацыд, уыдоны номӕй йын арфӕ кӕнӕм, дзӕбӕх куыд уа, йӕ хъуыддӕгтӕ дзӕбӕхӕй куы цӕуой, ахӕм ӕм цау раттӕд. Афтӕмӕй абон тынг ӕхсызгон у, мӕнӕ ам сӕмбӕлдысты, Белгийы чи цӕры, уыдон се ппӕтӕн дӕр сӕ бон бацӕуын нӕ уыд, фӕлӕ чи ӕрбаци, уыдон ӕмӕ бузныг. Махӕн тынг ӕхсызгон у, ӕмӕ кӕддӕриддӕр рох куы нӕ уа, ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр рӕтты куыд уа ацы хъуыддаг, ахӕм ӕм цау раттӕд. Малиты Георгийы поэмӕ Темур Алсахъ-ыл Цӕгат Ирыстоны исынц киноныв. Йӕ режиссер Сӕлбиты Аким зӕрдӕ ӕвӕры, поэмӕйы сюжет ӕмӕ куыд ист у, уый киномӕкӕсджытӕн цымыдисаг кӕй уыдзӕн, уымӕй. Кӕрдтимӕ тох, бӕхтимӕ ӕмӕ хӕстон архайд. Сценаримӕ гӕсгӕ сӕйраг архайӕг бахауд знаджы къухмӕ. Йӕхи ирвӕзынгӕнгӕйӕ цы фыдӕвзарӕн фӕндӕгтыл фӕцыд, йӕ уарзон чызджы кад куыд хъахъхъӕдта, уый режиссер равдисдзӕн ӕргом аивадон ӕвзагӕй. Иу сусӕгдзинад дӕр ма уын схъӕр кӕндзыстӕм. Кинонывы архайы зындгонд каскадер. Чи у, уый тыххӕй нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Хӕзныдоны хъӕдӕй рауад ӕцӕг киноисӕн фӕз. Репетицитӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Артисттӕ вӕлладӕй сӕхиуыл кусынц, режиссер Сӕлбиты Аким дӕр йӕ къордимӕ иумӕ. Кӕмдӕр йӕ ныхас карздӕр рауайы, фӕлӕ йӕхӕдӕг зӕгъы, ӕнӕ уымӕй нӕй. Куыст ӕнцон нӕу ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, хъуамӕ афтӕ рауайа. Кино исынц Малиты Георгийы поэмӕ Темур Алсакмӕ гӕсгӕ. Поэмӕйы бирӕ зындгонд артисттӕ кусы: Людмила Чурсина, зарӕггӕнӕг Зара, Дмитрий Харатьян, Василий Лановой, Аристарх Ливанов, Александр Панкратов Черный, Александр Михайлов, Феликс Царикати ӕмӕ поэмӕ фыст ӕрцыдис 100 азы размӕ. Цы койтӕ дзы кӕнынц, уый та 200, 300 азы размӕ уыдис. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы рӕстӕгмӕ раздӕхӕм. Ма зӕгъӕм, махмӕ дӕр ис нӕхи Ромео ӕмӕ Джульеттӕ. Кинонывы сюжет у цымыдисаг, хъӕздгуыты ӕмӕ мӕгуырты хсӕн ӕнусон тохыл, ӕнамонд уарзондзинад ӕмӕ ӕцӕг хӕлардзинадыл. Кинорежиссер ӕппӕт хабӕрттӕ нӕма хъӕр кӕны. Фӕнды йӕ, цӕмӕй кинонывмӕ куы бакӕсой адӕм, уӕд сӕ ӕнӕмӕнг бафӕнда поэмӕ чиныджы бакӕсын дӕр. Уырыссаг ӕвзагмӕ йӕ раджы ратӕлмац кодтой, ӕвӕрд ӕрцыд зындгонд театрты сценӕйыл. Сӕйраг рольтӕ та хъазынц номдзыд актертӕ. Ныр ацы кинонывы та архайынц бӕхты паддзахадон драмон театр Нарты барджытӕ. Мах бӕхтимӕ рагӕй стӕм, театр куы райдыдта йӕ тӕккӕ райдиан ерынмӕ. Киномӕ гӕсгӕ у трюк дзы хъӕуы, хауын дзы хъӕуы. Ну, афтӕ зӕгъӕн нӕй мӕ мӕнӕн сон у. Хаугӕ дӕр кӕнӕм, гӕпптӕ дӕр кӕнӕм, ну, алы хабар дӕр. Бӕх дӕр фӕлдахӕм. Йӕ хъуыдытӕ кинонывы равдисын ӕмӕ сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕвӕрыныл Сӕлбиты Акимӕн ӕххуыс кӕны Уыртаты Эльбрус. Уый дыууын ӕхсӕз азы цӕры Хуссар Африкӕйы, у каскадер ӕмӕ сценарист. Бирӕ рӕстӕг кусы кинематографы, ис ӕм барджытӕ ӕмӕ йӕхи бӕхтӕ. Йӕ райгуырӕн бӕстӕ рох никуы кӕны, арӕх ӕрцӕуы ардӕм. Ацы хатт ӕрцыд бӕрнон хъуыддаджы фӕдыл. Йӕ райгуырӕн бӕстӕйы кинонывыл кусы фыццаг хатт. Бирӕ хатт бакуыстон историон нывтӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Мӕ миддунемӕ сты тынг ӕввахс. Ныр дӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй ацы кинонывы кӕсджытӕн балӕвар кӕнӕм ӕцӕгӕйдӕр ахӕм ӕнкъарӕн, цӕмӕй йӕ дисы бафта ӕмӕ цавӕрдӕр хъуыддӕгтыл ахъуыды кӕна. Фендзыстӕм, хъуамӕ хорз рауайӕм, рӕстӕг нӕм бирӕ нӕй, фӕлӕ мах ӕппӕт тыхтимӕ бацархайдзыстӕм. Цӕгат Ирыстонмӕ Уртаты Эльбрус ссыд йӕ фырттимӕ. Ӕппӕты зындӕр трюкты уыдон архайынц. Лӕппутӕ нӕдӕр иронау дзурынц, нӕдӕр уырыссагау. Фӕлӕ сӕ разы ӕдзухдӕр ис сӕ фыд, уый сын ӕххуыс у, алцыдӕр сын ӕмбарын кӕны. Ныридӕгӕн съемкӕтӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Цавӕрдӕр хай ист ӕрцыд Мӕскуыйы. Ирыстоны ма хъӕуы ӕппынкъаддӕр иу мӕй бакусын съемкӕтыл. Сӕлбиты Акимы ныхӕстӕм гӕсгӕ бирӕ нал баззад. Фӕззӕджы кӕрон фенӕн уыдзӕн Ирыстоны ист кино. Пхалгаты Светлана, Пелиты Сабина, Джиголаты Карина, Цораты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Стӕлф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!